Apa itu kak? Apa itu kak? Dapat boneka. Iya, itu warnanya hijau. Itu boneka apa kak? Sebentar, ini boneka apa namanya? Keterangkan tapi boneka apa itu? Ayo. Oh, apokat. Ya, teman-teman, terima kasih juga ya. Ya, ini kan selanjutnya apa kak namanya? Lope. Kita buka teman-teman. Apa ya kira-kira isinya teman-teman ya? Apa kak? Ini sepatu. Apa itu? Kok sepatu kok lucu banget kak ya? Coba sepatu lucu banget. Iya, tapi suka itu. Warnanya apa ini? Warnanya apa? Namanya apa warna? Ungu. Sepatu ya, gambarnya apa? Koromi. Bentar, kan koromi. Bagus banget. Yang ini? Yang ini? Ya, apa isinya? Apa itu isinya? Apa itu kak? Apa itu kak? Itu buku, bukan buku. Dibuka itu apa? Apa ini kak? Kayaknya ini buat ini gambarnya ini berarti kita buat renang kak ini. Ini buat renang. Oke, terima kasih yang kasih ini dari adik kita si Arsaka buat renang besok ya teman-teman. Lanjutnya. Oke. Apa kak? Warna. Ya, ini dapat apa ini kak namanya? Mewarna. Bagus sekali. Makasih teman-teman. Ini makasih teman yang ngasih ini hadiah ini, semoga bermanfaat buat Kak Elsha. Makasih ya. Lanjutnya teman-teman. Iya, dibuka apa isinya? Kejutan. Apa kak? Kejutan apa kak? Apa dapat? Apa itu? Baju, bukan? Baju. Coba lihat. Iya, apa ini? Iya, dibuka. Oke. Apa itu? Oh, itu namanya rukuh. Iya dah. Nah, bagus, makasih. Ini teman yang ngasih rukuh Kak Elsha. Bisa buat sholat setiap hari, buat bisa ke masjid ya, ngaji itu kan kalau sore itu kan sholat di masjid ya. Ini makasih, moga-moga jadi bermanfaat ya teman-teman ya. Selanjutnya apa ini? Apa guys? Apa guys? Iya gitu apa guys? Apa? Kita buka apa ini? Wow, ini namanya itu loh kak. Pinter, surprise ya. Gue tidur. Gue tidur. Oke. Ya makasih yang ngasih ini. Ya semoga bermanfaat teman-teman. Lanjutnya. Ini yang punya kakak-kakak mau dibuka. Ya kita buka dong biar tahu apa isinya. Kok terkejut sekali kakak, apa isinya? Apa isinya? Tulis kurung. Waduh, bagus sekali kak. Ini warnanya apa kan? Iya. Hitam sama ungu. Ini kurung. Oh, terima kasih ya.
dari mbak-mbak ya. Makasih mbak-mbak ya. Mbak-mbak cinta kepada Kak Elsha ya. Makasih ya Kak. Ya. Kemudian dari teman lagi nih. Ya, ini juga dari kakak-kakak. Kok terheran-heran sekali? Kok terkejut apa? Iya, makasih kakak-kakak, terima kasih. Ya, pemberiannya ini pasti dipakai ketika mau sekolah, mau berangkat ngaji ya. Makasih Kak. Lanjut. Apa Kak? Baju. Waduh. Terima kasih. Ya, makasih Kak atas pemberiannya ya, semoga bermanfaat. Kemudian lanjut. Apa isinya? Surprise berat banget. Apa Kak? Buat sekolah. Iya. Iya, bagus. Terima kasih Kak ya. Ini buat sekolah ya. Biar Kak Ita pinter. Terima kasih. Tuh, lanjutnya. Nah, ini dari papi. Tak bilang Kak. Ini apa ini yuk? Ya pokoknya disobek aja ya. Ya. Ayo. Apa? Dapat apa? Iya memang biar penasaran Kak Ica. Apa? Apa? Terkejut ya? Seneng ya? Gembira ya? Terus apa itu namanya? Wow, alah. Itu yang kamu cari ya Kak ya? Seru lah. Asik toh kalau papi yang belikan. Terima kasih.